Fervarica lor demador, ruizo syndicalor efo ba post-kemper, mermen ba post ba breiz, vervez ur berra da emlazioù, petra vervez o jonj. Petra c'hoarvez, eo an du skuiz de ma jonj ka tout an traoù a gwez var o ven en diabarz a post da gent a pen penaos l'arfen an bras a reorganisation nou vez grit kijiman bep blop e an dra zepan a vechou an ber o c'hoaz an dale a geve goulennet mi diganto eve lammet post ou labor hag ouspenze evit a rezo gizanin izo nam lazet neus ket gwell bell hag a zo kadre ve goulennet trao mi da penaos da voask an implijidi penaos chikour da lemel post ou labor da houlen digan an dud hag ouspenze pa lavar an o jonj pa lavar an ne ket posup eve rebechet deo penaos drezo de diez de lavar de bozoneg mais be a tro a penaos be a redommus o implijidi drezo de montrus. Ar mem eus traoù ar vet ba France Telecom ne chepel zonzen. Ya, vel just zo ar vet dre ar post a ben ar fin a zo tamm pedam o kemhent a memzent e giz France Telecom rok. Goudarit gwechal e oa unan et an diouim bregerez oa ar PTT oa en administrasiun vras hag an ninikent a zo begret ur gevredig ez dizan o da société anonyme da genta hag ar post zo gant un tammik dale o klask bolch a nevelep hent hag a France Telecom rok. Marajou an Telecom hag lizerao a zo bet digoret frank gant Bruxelles, la post a France Telecom a zo dindan gwask ar gavezerez ar konkurrans bremañ. Eo dija ar konkurrans a ba oe a paset e kaver penaos a liziri a tout eo digor mod ar konkurrans en dia barz ar post. Hag do jonj e lak penou braz ar post ar gwask ver o implijidi blamdaze? Survach un disklerial en pez a zo a ba oe nebet blavezhou nevez kemit divizet an traouz kler gant penou braz ar post eve roet ma peus c'hoant aliou hag penaos ne ket fout ket eo lavaret eo urzioù met aliou hag eve losket a rez o dindan penaos ar vistrivien d'ober ben ar fin eve losket da voask o implijidi e tamm kontrol ebet varnok. Setu, an draze zo penaos pilpouzeres pen da ben. Ar post eo kreñv ar syndikajou mostra. Ar syndikaj zo kreñv memestra met pezo ninke kreñv avach, ninke kreñv avach morse neo. Ne helon ket gouzout kementra ar c'hoarvez en un embregerez a zo ken braz hag a zo penaos da skouer e penaos kalz a lerc'hioù zo tiez post ou bien a zo hag evez penaos faktourien en tammik e pepler quoi. Ne kedez ato gouzout kementra ar c'hoarvez e barz an tiez post bemde. Kaer peus kaout tud
radio da genta da pa c'hoarvez un dra bennak radio da rezo war an dachen change al gustu radio dom lavaret ar pez a c'hoarvez hag evit m'ave fait penaos m'ave fait ene bet douz ar pez a c'hoarvez ne ket kenezet ve. Alors an emlazioù, an daou emlaz, a zo c'hoarvet ar zun men ar zun paset, a zo c'hoarvet ba Breiz. Daoust hag ez eus un dra ispicial ba Breiz evit m'ave fait tumenal? Ba pea? Ba Breiz, an daou emlaz. Ba Breiz. Gafkedin vefe gwasor ege de lechal, met pezo c'hoarvet e matreze goudarit benve goan un tammigen din hag benve gwasket peneus matrezen an nini a zo un omlaet e tregen an eus klevet ar pez war vid e roazon erog dre marteze dies eo gouzout a gern zo levezon gant penaos an emlazioù ze met surwach a zo oliam memstra quoi. An din tostar e deud an traoù memes klevet bon rezo specialiste de l'art bon ben vean un omlaz a gise hag a rezo en dro dea penaos memes ma ne jongen ket e barz an draze ma gin goan d'ar mareze e non sonjal matreze c'hav e vijen kwez d'ober memstra quoi. Alors, France Télécom oa laket traoù e pleustre evit mirout ouz an dud en emlaza, rabinet zo bet galvet, daoust hag o bet jonget d'ober kemenal gant ar post. Lavaret e vedeom e vo penaos nemgaf gant ar syndikajou hag gant gatoal war an ton braz e Paris. Evit koze al diwar ben tout an traoze, bon pez a c'hortoz an ni eo vijegret trao resis, trao fetis pas di penaos prezegennoù hag divizou red eo penaos ober trao resis hag penaos chanch an doare m'ave stretet an dud, m'ave renet an dud en diabarzh ar post. Maneveke laket, maneveke gret trao resis a trao fetis, ne jancho ket kalz a draoù. Hag mer emeun kochte kempa, pez mod ma an ergel sokial bar post. Just sting war. Ve goulennet mioc'h midi gant an dud, memes ra, evez lammet post ou labour, reorganizet a penaos an tiez post kejimant bet bla. Panek en diabarzh ma goudarez bremañ penaos an tiez bien pe ar bureauioù bien a zo bet stag da bureauioù braz, l'er ma rener ugen pe tregon kilometret de zler yuzo. Ben ar fin, tamm a tamm, damjons e vez gret fe va an dud, quoi, e dre forz klask obermuir, gounismuir, e vez dijonjet pendaben e zeus tud gwirion o labour de barz ar post. Bon, just a war, pemant gant ar bureio, gweler er splant brammen eve lammet bureio e kerioù bin, hag daoust hag ya e gwassan traoù. Evel just, m'ave digresket ar post ou labour, m'ave serret ar bureioù post, hag m'ave da skouer, m'ave la, bon, a evo laket d'un agence l'er o bureau giz va erok, red eo bewech, at klasa, penaos kaout plas, evit a penaos tud ar post en diabarzh, hag an dra zo diez, quoi. Ous benve gret, benve reorganizet post, un ti post, ve lavar d'an dud, c'houezo aze
Ouspen, zo en surnom, qui se var Dauvo, non tubenag, koude op place dior, non tubenag, hag m'avait laket an trao var gen un an benag, e gis se var tezo aiz e met tezo Ouspen arial, hag ben ar fin andrazi a lakad ar bez var an dud e gise, also spontus, quoi. Nekedez evit an nini a zo bet lakad ar bez varna da nekedez dean penaos bia en evleut, quoi. Laket ver bez varna gant dra zo giz ma vif jet tamalet dean a kous benze eon zo nek krieg tambet nek kablus tambet ar post an direkzion a renerien an eus divizet chanch an trao a lemel ar post soulabor petram an chanch ar mod ma veze organizet an ti post met an nini a rang penaos nomzant tout kablus eo just war an impliget. Bon, trugaret d'or per vari kalhar, neuzen, kenavo. Kenavo a renta tro.